Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor bung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini no bo khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, Elio Duari second coming ni kautma ni bo khe part 2 se. Part 1 no chung nailai ha, Elio Duari bung dophe ni ma phaima ni kautma no chung nailai ha. Are mi nang no kaba ou, part 1 nai ya khon tong sing khe, part 1 no naima ni panda wo ang nang no kaba ou. Phai di khe cholo chung part 2 wo chung salai na, abo le tma sing khe, Elio Duari phainai hingmo ni kautma le chung si ha, akhe bung phaima ni mari rao le tma tma phi. Elio Duari phaima ni mari rao le kma kma, bo ni kautma no tui se, tini no bo khe Isor kautma chung sa ma chung salai na. Nai di skang the ro chung si ma le, Elio Duari bung dophe ni ma phaima ni mari rao le tma sing khe nai di, bung poila phai phuh wo, bung Israel ha wo bung prochar khe ni ye bung poila phai phuh wo, arphuh ni somoi yo Israel rao ni sahka wo tma tma ong, abo kautma no chung si nai nang ou. Arphuh ni sahka wo Israel rao ni sahka wo tma tma ong, abo dei khe se taoh paithomo ni jora bung second coming bung phaima ni somoi yo pho ong nai, bodei khe chung si ya ma se. Bung poila phai phuh wo ongmo dei khe se taoh paithomo ni jora bung phaima ni somoi yo pho ong nai. Nai di chung silai ma le, arphuh ni somoi yo Elio Duari poila bung phai phuh ni somoi yo, Israel rao ni sahka wo tma tma ong sing khe nai di. Elio Duari bung poila phai phuh le, Israel rao ni sahka wo Baal mtai no puse ongmo ni jora se ong ye tong ou. Israel ha manang wo se Baal mtai no puse ye thanngnai rao se bang ye thanng ha. Akhe abo Baal mtai le brekhe puse ong sing khe, poinjua mkhrouh dei khe se puse ou. Poinjua mkhrouh dei khe se Baal mtai no puse ye thanng ou. Nai di, are khe chung uaingsouh da, abo no Kchusoyang Isor le sa ou, nrao poinjua no, poing no nrao ta puse di, are hing ye Bible wo chung nuh ou. Tong le kautang chung pore na. Aokchai bsung 17 ni tang 7. Are ong khe brao bkha mailai ye tonglaimo blung mtai no tre thaih ye mungdali ma bau ya ong nai, bo se brao ni ksung ksung ni panda wo tuimungma ong nai. Di ro chung kma mai, ro chung pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor kau rimo kma mai sing khe, bkha mailai ye tonglaimo hing ou, abo khe blung mtai hing ou. Blung mtai, bo no chung English bai pore ha sing khe, NIV version bai khe chung pore ha sing khe mai ou, God idols hing ou. Poing mtai se abo. Poing kaya no nrao ma puse nai ya, nrao ma baju nai ya, bodei khe se Kchusoyang Isor Israel no mthaoh ou. Bo se chung Bible pore khe chung nuh ou, Israel ni raja se, raja Jeroboam se, bo poing mtai no taoh ye, palaoh nai, baju nai, bo no klái ye khlom nai, aokchai rao bo se saikhouh ye la ou, chung Bible kautang chung pore khe chung mai ou. Bible kautang khe chung pore na. Dopherma jati kautma bsung 11 ni tang 8. Mtai ni puse thaima wo bai buraha no, akhe bung thaihmo msu bsa kaya no puse thing mung yagnaima ni aokchai song ye la mi. Ro chung kma mai, bini context sahka chung pore khe chung mai ou, bo khe Jeroboam se. Ro chung mai ha, mtai ni puse thaima bai akhe buraha no hing ou. Bo no chung English Bible bai thaimo sa di, NIV version bai khe chung nai ha sing khe mai ou, mtai, God idol se. Yar mi sima le kma nai di, Israel rao le arphuh ni somoi wo Baal mtai no se, poinjua ni kaya khe taoh ye se, brao puse lai thanngmo ni jora se. Elio Duari bung poila phai phuh ni somoi yo. Bodei khe se ha manang wo poing no se palaoh ye tong ou. Poing no se baju ye tong ou, bodei khe chung nuh ou nai di. Hebrew kau bai khe mtai hamya no le kma hing sing khe chung mai ou, Sayer se hing ou. Bo Sayer hingmo ni main no tuikhlai ha sing khe kma, God demon se. Poing ni mtai se. Abo dei khe se bo Sayer bo no se arphuh Israel rao betha baju ye thanng ou. Khlum ye thanng ou, bo boing jati ni mtai se abo. Aigupta ha ni mtai se abo Baal mtai le. Abo no se Israel rao baju ye khlum ye, Isor ni mkoih hamyama khe brao samung tangpai ye thanng ou. Elio Duari ni saoh wo, bung poila phai phuh ni saoh wo. Abo dei khe chung ar khe chung uaingsouh thai. Nai di, Baal mtai no pusemo le, poinjua mkhrouh thaoh ya, himba msu bsa khe taoh ye pho se baju ye thanng ou. Msu bsa. Baal mtai ni kaya le gbangma se, msu bsa khe taoh ye pho baju ou. Abo no chung nuh ou ne, Israel rao Aigupta ha ni baihkhouh phai phuh wo, Sinai hathái souhphai phuh wo, brao Musi khebu Sinai hathái yo kasa ye tuimungma bung la tong phuh ni somoi yo, Musi taha ka ye thanng ou. Arphuh wo Israel bsa rao le kma khe sing khe, janja ni rangzag ruhphai no brao lukoih rao no brao skouh ye, nabeh rao no skouh ye, abo bai khe brao msu bsa baja taoh ye brao klái ye khlumlai thanng ou. Abo joto rao le kma sing khe, abo Baal mtai no brao Aigupta ha tong phuh wo, bajumo, Aigupta ha tong phuh wo brao kore sa phaimo rao no brao mui tola se uchih brao le abo mtai kaya no taoh ye brao bajulai ou, msu bsa taoh ye. Abo dei khe se ang phuh ni saoh wo, bo Eliud duari ni saoh pho abo dei khe se Israel rao msu bsa rao no, akhe koi bukhrouh no brao Baal mtai no taoh ye brao bajulai tong ou. Abo dei khe chung are khe chung uaingsouh na. Taoh chini generation no, taoh chini somoi yo kma ong ye tong. Chung are khe nai khe nuh na. Satanic church baihkhouh ha. Purthimbi manang wo satanic church baihkhouh ye tong se. America rao wo, Europe country rao wo, betha gbau ye tong satanic church. Brao ni kaya le brekhe se khe chung are khe nai na, photo nai ga di. Poinjua bukhrouh khe se brao kaya taoh ye se brao bajulai ou, puselai ou. Tei si yaphang wo ake phuh wo, Eliud duari bung poila phai phuh ni somoi yo, bekhe Israel rao poingkhrouh no brao baju sa phai. Abo dei khe se taoh pho brao baju samo chung nuh ou. Abo dei khe taoh chini saoh wo pho bajumo chung nuh ou. Poing bukhrouh taoh ye, kaya taoh ye, bajumo ni kautma rao chung nuh ou. Ama thaoh phi ya chung are khe uaingsouh nai sing khe, America rao le, bo after school Satan, are se bo baihkhouh ha. School wo se bo satanic church ni tuimungma tangmo rao no brekhe phnuh nai. Abo torko se period khuisoing ye phnuh ou. School wo torko se satanic no brekhe bajo nai, satanic ni samung rao le brekhe. Abo joto school wo torko se phnuh ye thanng. Asuh jora hamyama khe purthimbi yo baihkhouh ye thanng. Jora khe uaingsouh na. Abo no adala aro America ni Christian rao abo no protest ma khe ou. Abo no mthaoh di hing ye. Bodei khe se bo poing khrouh, Baal ni mtai, taisi yaphang wo abo mtai hamyama se taoh purthimbi manang kpri ye ksaih ye tong ou. Satanic church ha manang wo ksaih ye tong ou. Abo mthaoh phi ye tre keha chung sima le tma hing sing khe, bo ake phuh wo Eliud duari ni saoh wo bo msu khrouh taoh ye, msu bsa taoh ye bajumo ni jora se taoh pho souhphai ye tongphi ha. Abo le brekhe se khe nai di, 2022 wo Commonwealth Games, bo khe abo ongmo zaga khebu Birmingham, abo khe England no se, aro ong ou abo opening ceremony wo brekhe celebrate khe yag si khe, bo msu taoh ye se, msu ni kaya taoh se abo no baju yag ye, abo no opening ceremony wo celebrate khe ou. Jora khe uaingsouh nai gana. Taisi yaphang wo Israel rao baju sa phaimo abo kaya. Abo se taoh pho baju ye tong se. Bodei khe se England no, Europe country yo, Europe manang wo se, bodei khe ong ye tong ou. Europe continent manang wo se bodei khe mtai rao no khlumnai rao, mtai rao no bajunai rao, ha manang wo bol ye tong ha. Jora khe uaingsouh na. Msu khrouh taoh ye brao bajulai ou. Abo le Baal mtai no brao baju tong se. Direct ya ba indirect khe brao le Baal mtai no baju tong se. Chung siatma. Abo dei khe chung are khe uaingsouh na chini India wo le. To chung uaingsouh nai ha se khe nuh nai. Msu na sundra wo dam de bari sala pai ya. Msu ni stoi torko se dam nang khe se, ro India ni brouh rao, Hinduism rao, brao khathoi ou. Bodei khe se chung are khe uaingsouh nai na. Msu na sundra khe brao dam ri ou. Msu ni stoi torko brao dam ri ou. Abo joto rao le kmai sing khe, taisi yaphang Baal mtai to le chu abo samung tang tongmo ni jora se. Baal mtai no puse ye tongmo ni jora souhphai phi se. Nai di ro chung uaingsouh thai. Je brouh Christian rao le nouhbar wo bai ya se ong ye tong bo Agartala rao wo. Abo le kmai sing khe Christian le msu chá mi, are hing se nouhbar se re ya Hindu rao bai khe. Asuh jora khe se msu no dam ri ye tong ou, chung nai gana. Taisi yaphang wo. Ake phuh wo Eliud duari ni saoh wo, Israel rao abo Baal mtai no puse ye msu ni bsa taoh ye brao puse phaimo ma. Abo se taoh wo chihsouhphai tong se. Abo se taoh wo chihsouhphai tong se. Bodei khe se ake ni samung hamyama rao se taoh wo chih kplung ongphai tong. Abo joto rao le kmai sing khe Eliud duari phaima ni mari rao se. Eliud duari phaima ni keha prophecy pura ong tongmo ni jora rao se. Akhe te tha chung le na, Eliud saoh le arphuh somoi yo kma ong sing khe nai di, bo Baal mtai no puse rao deing yo se, bo homosexuality, akhe lesbianism, akhe bestiality, bo kplung ong ye tong ou. Homosexuality le kmai sing khe nai di, abo le chla bai chla pal tonglaimo mo. Saoh rung tha bai khe ye pal tonglaimo mo, abo ni bthaima se. Akhe lesbianism khebu broi bai broi pal tonglaimo ni bthaima se. Broi bai broi lalaimo ni bthaima. Akhe bestiality khebu kmai sing khe, muima rao bai khe pal tongmo, muima rao khe pal tongmaimo jora. Abo dei khe se arphuh ni somoi yo base bau ye tong ou, Eliud poila bung phai phuh ni somoi yo. Nai di chung Bible kautang keha chung pore gana. Dophrima Raja rao bsung 9 ni tangkhol phehnai. Arphuh Joram Jehu no nuh ye khe Joram sasa ha, Kchang kchang phai mi de Jehu? Jehu sakhlai ha, Mma Jezebel ni mtai bai Kosbi tonglaimo akhe skal ni samung rao gbangma ong tongdaoh wo brekhe kchang kchang khe tongmai ni. Ro chung kmamai sing khe ro chung mai ou, Joram Jehu no nuh ye khe Joram sasa ha hing sa ou. Bo Joram khe Jezebel ni bsala se. Bo Jezebel khe arphuh somoi raja youhma se ong khe, Israel ni raja youhma se. Abo raja youhma hamya mthaohmo no mthoi ni hing se ro chung nuh ou, Jehu khe phai mi se. Bo Jehu phaimo no nuhsao ye, bo Jezebel ni bsala Joram khe sasa ha, Nungba kchang kchang khe phai mi de? Ani sung sa ou. Bo se Jehu sa ou ne, Mma Kosbi ong tong ye, skal ong tong ye de ang kchang kchang khe phaimai no, are sa ou. Yar mi chung si mani khe di, Israel ni raja youhma Jezebel se Kosbi samung tang tong. Kuarenouh, abo Baal mtai ni kuarenouh rao se bung hah ye Kosbi samung tang ou. Chla rao bai bung tonglai ou aro rao wo. Kosbi samung tang tong ou. Abo dei khe se hamyama phuh somoi yo, bathe bau tham se. Amang thohphi ya, saoh rung tha bai khe tai samai chla bai chla tonglaimo, broi bai broi tonglaimo jora se. Muima rao bai pal tongmo ni jora se. Bodei khe se hamyama gbau ruh gbau khe abo Eliyo poila phai phuh somoi yo ong ou. Nai di chung are khe uaingsouh na, Kchusoyang Isor gingsa thaohmo samung se bo chla bai chla tonglaimo, broi bai broi pal tonglaimo rao le. Chung Bible kau tang khe chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Bible kau tang chung pore na. Aokchai bsung 18 ni tang 23 ni chi yo tang 23. Nung keha chla bai broi dei khe le ma thulai nai ya, abo le snuhama samung se. Akhe nung je mungha muima bai chro ma tonglai nai ya, akhe keha broima pho je mungha muima bai chro ma tong yag nai ya, abo le phehmo samung se. Nai di ro chung kma mai. Ro chung srai khe chung nuh ou, chla no hing ou, nung chla muima rao bai khe broi rao bai pal tong dei khe nung ma tonglai nai ya, are sa ou. Akhe muima rao bai pho no, muima rao bai pho nung pal ma tonglai nai ya, broi pho ma tong ya, chla pho ma tong ya. Bodei khe Kchusoyang Isor kau sa ou. Abo le snuhama samung se hing ou, abo le phehmo samung se. Ani mi chung uaingsouh thai. Bo homosexuality, bo lesbianism rao, bestiality rao le Kchusoyang Isor naisleh thaohmo samung se. Naisleh thaohmo, gingsa thaohmo samung se. Bo se chung are khe uaingsouh na. Taoh chini saoh wo generation no tma ong ye tong, chung are khe uaingsouh na. Israel ha manang wo se bo homosexuality, chla bai chla tonglaimo, broi bai broi tonglaimo, muima rao bai tonglaimo ni jora taoh gbau ye thanng ha. Bo homosexuality ni, brao ni symbol le kmai sing khe, brao ni flag le brekhe sing khe, rainbow colour se, chungling toinimo colour dei se, colour gbang khe ma. Abo dei khe se brao Israel ha rao wo brao misil khaih ou, brao khe ou, chung no bo broi bai broi lalaima, chla bai chla lalaima, muima rao bai lalaima ain pass khe ri di, bodei khe se brao misil khaih brao prochar khe ou. Abo dei khe se America ha rao le abo chole se tha, broi bai broi lalaimo rao, chla bai chla lalaimo rao se ong ye tong ha. Bodei khe se brao asuh jora hamyama khe se taoh purthima no kplung ong ye tong ha. Chung are khe uaingsouh nai na. Bo joto rao le kma ong mi, Eliyo duari phaimani sampha mani mthaima rao se. Church rao wo se chla bai chla lalai phi si ou, broi bai broi lalai phi si ou, muima rao bai se lalai phi si ou, asuh jora khe se brouh rao hamyama, Kchusoyang Isor gingsa thaohmo samung se taoh kplung ong ye tha. Kplung ong ye tham se. Saoh rung tha rao bai pal tonglaimo ma rao. India pho chung are khe uaingsouh na. India pho se bo no ain pass khe ri di, chla bai chla tonglaima, broi bai broi tonglaima. Bodei khe se kau tuisa ye tong ou. India pho ba khe pass ong nai se. India pho bo homosexuality, lesbianism, brao parade mkhaih ye brao matang khe ou, misil mkhaih ou. Asuh jora khe se ha manang wo se bo samung hamyama, Kchusoyang Isor gingsa thaohmo samung. Tei si yaphang wo Eliyo duari bung poila phai phuh somoi Israel ha manang ongmo ma samung se taoh kplung ong ye tong ha. Abo joto rao le tma sing khe, Eliyo duari phaimani samphamo ni mara rao se, paithuhmo ni mara rao se abo rao le. Paithuhmo ni keha mari rao se abo rao le. Yar mi boro no chung sinai chung nang ou. Akhe tre tha le kmai sing khe nai di. Eliyo duari bung poila bung phai phuh ni somoi le Israel ha manang wo se witchcraft, skal, akhe black magic khemo bau ye tong ou. Tei pho chung nuh ha na. Israel ni raja youhma Jezebel se skal kmai se. Chung nai kha di. Skal kmai se. Bodei khe sa, arphuh ni somoi Israel ha manang wo se Baal mtai no puja khenai rao, Baal mtai no pusenai rao, brao le kma khe sing khe bo witchcraft, black magic rao, montro khenai se, ha bo ha manang bau ye thanng. To chung are khe uaingsouh nai na, bo chini saoh wo, chini generation no kma ong ye tong. Europe continent rao wo, America rao wo, akhe tre tre zaga rao wo, bo witchcraft, puja khenaima, montro khenaima, black magic khenaima le ha mano bo ye tongmo ni jora se tong ou. Italy rao le nuhboi nuhboi yo, England rao wo, bodei khe se being deso, chánai chunai rao ni deso wo se, bodei ma nuh ye thanng ha. Tei si yaphang mtai hamyama bo Bal mtai se. Taoh wo chih souhphaimo ni jora se. Taoh wo abo mtai hamyama se taoh wo samung do ye tang tongmo ni jora se. Tei aro panda se bodei ma joto nuh ou. Puja khemo ma, mtai hamya no puja khemo ma rao, black magic rao, bodei ma rao, skal rao, taoh kplung se, kplung se aro purthimbi yo. Bo joto rao le kmai sing khe, Eliyo Duari taoh ha bini second coming phaima jora samphaimo ni bthaima rao se. Paithaohmo jora souhphaimo ni bthaima rao se. Tre chung nai le phi na, arphuh ni somoi yo tma ong sing khe nai di, Eliyo Duari poila phai phuh ni somoi yo, bo abortion, bsa khuimo ma na, arphuh ni somoi yo kplung se. Israel ha manang wo se brao bsa khuilai ou. Bible kau tang keha chung pore ra na. Dophinima Raja rao tangkhol phehha ni tang 16. Abo ni bade wo Manasen brouh kaham rao ni thui no bari la ou. Bung Jerusalem ni jangthaohmo jangthaohmo hak bol ri ye thui krai ri ou. Abo ni bade wo bung Jihudi rao no pap samung tang ri ou. Are ong mi, brao Kchusoyang ni mkoih yo tma le hamyama, abo no se brao tang ou. Nai ro chung kma mai. Manases ni raja le brouh kaham rao ni thui no bari la ou hing sa. Akhe Jerusalem ni jangthaohmo jangthaohmo bol ri ye se thui krai ri ou are sa. Abo joto le kmai sing khe, brouh kaham ni thui lamo le kmai sing khe, bo abortion se. Abortion, bsa khuimo ni jora se ang phuh wo. Israel rao bsa khui tongmo ni jora se. Akhe mangthoh phi ya, chraiha rao no torko se, bo Bal mtai no mungdali rimo ni jora se ang phuh wo. Israel ha manang wo se, Kchusoyang Isor no yak bera se Israel rao ma khe sing khe, abortion khe ou, bsa khui ou. Akhe Bal mtai no, chraiha rao no mungdali ri ou. Bal mtai no khakchang ri no panda wo. Bodei khe arphuh ni somoi yo gbau ye tong ou bo abortion. Brao brekhe abortion khe khe arphuh somoi le, brao mthi mtoi touh ye se, abo no brao mkhaing ou. Akhe abo ongthoh phi ya brao ye khui khui ma bo bsa no, brao thing keha atiar brao snam la ou. Bodei khe arphuh ni saoh ching yo se bo bsa le khui ou. Abortion, arphuh ni saoh ching se bodei khe brao pap samung, nai di abortion le brouh búthaihmo ni ba se. Brouh búthaih tong se smai kta wo chung pore khe chung mai ou, Bible kau tang keha chung pore na. Jakob song songbrima ni tang noima. Nrao mai ni mchu ou, are hing pho mai ya. Are ong mi nrao brouh búthaih ou, akhe nrao khabai ou, are pho nrao maimai ya. Are ong mi nrao bahlai ou, akhe bulai ou, nrao mai mchumo mai ya, tma hing khe, nrao saingmo kroi ni. Ro chung ma mai sing khe thema chung ro siatma le, are ong mi nrao brouh búthaih ou, are hing sa ou. Nrao brouh búthaih ou. Bo kautma le kmai sing khe, brouh keha no doh doh búthaih tongmo ni bthai mai ya, bo samo le. Himba brao abortion khe bo no samo ni bthai ma se. Bsa khuimo le brouh búthaihmo bai bahamo ni panda se ro chung mai ou, are mi nrao brouh búthaih ou, are hing sa ou. Bo arphuh ni saoh pho, bo abortion le chole tong se. Bo Jakob song saoh pho. Brouh búthaih tong se abo le. Jakob le srai khe soi tong se, nrao le brouh búthaih ou hing sa ou. Abortion rao khe ou, brao le bsa khui ou. Yar mi chung sima bsa khuinai rao brouh búthaih tongmai baha hing chung si nai nang ou. To chung are khe uaingsouh na. Ha manang bo abortion le chole tongmo ni jora se. Sorkar wo kau khui sa ou, chung no abortion khe rima ain pass khe ri di, are se sorkar wo dabi khe ou. Saing sa ou, ha manang wo se aini life aini icha hing ou. Aini body se aini icha mang nai. Chung are khe uaingsouh na, aini life aini icha. Bo joto rao le Soitan ni kauma thai rao se. Aini life le Kchusoyang Isor ni icha ong thou hing ye yaphaih rimo mthai mai ya. Aini life aini icha. Abo dei khe se taoh chung are khe uaingsouh na khe misil mkhaih ou brouh rao. Sorkar ni thing yo dabi saing ou. Aini body yo, aini bsaoh no, aini icha khe samung phrama, aini bsakhouh no ang khuihma, nrao ain pass khe ri di. Aini se ha manang wo brouh rao dabi khe ou. Abo ma thohphi ya, ha manang wo se bsa le khui ye tong. Abortion khe ou. Nai di abortion le brouh búthaih bo a se. Tai si yaphang Israel ni saoh wo pho, Eliyo duari bung poila phaimo ni jora pho bodei kheno Israel ha manang wo se bo bsa khuimo le chole tong. Bodei khe taoh chini saoh wo pho se, purthimbi manang wo se bsa khui ye tong. Brouh búthaih wo tong. Thui krai ri ye tong. Are chung are khe uaingsouh na. Bari khatong song se. Bo chung abortion khe bo no le abo ni picture no chung nuh ha se krima suh se. Raphih khouh ye se ekdom, brouh soya khe se abo aphih no raphih ou. Bari krima sa se. Bodei khe se abortion khe ou. Bodei khe chung no brouh búthaih tong ou, abortion khe. Yar mi chung tikna ongma chung nang ou. Ibori khe se taoh jora wo bo abortion chole thanngmo le kmai si khe, Eli duari bung phaihma ni mari sampha tongmo ni bthaima rao se. Abo pai khe chung tre nailai phi na, Eli duari bung poila phai pho ni somoi le tma ong sing khe, khabai rinaima mtai hingma se khlum. Sompoti rang no khabai rinaima mtai, abo bini khe kmai si khe, Memon hing ou. Abo Memon no se puse ye tong phuh jora wo, khabai rinaima mtai se abo. Nai di, chung uaingsouh na. Taoh wo purthimbi manang wo chini generation no chung kma nuh sing khe, bo khabailaimo le kplung se ong tha. Khabailaimo le kplung se. Office wo chung thanng sing khe, mungha samung chánai ha sing khe, rang gus ri ya khe, abo samung chá ya. Asuh jora wo khabailaimo, rang khatungmo, rang khabaimo, chung Bible wo chung nuh ou, rang khatungmo le jesuh hamyama ni yarung se. Abo hamyama ni yarung se kplung ong ye tong ha ro purthimbi manang. Tei si yaphang wo, Eli poila bung phai phuh ni somoi yo omo dima mtai hamyama wo, Memon hingma mtai hamyama se taoh purthimbi manang samung tang tong se. Yar mi se rang khabaimo, rang khatungmo are sa ya brouh rao. Gus chálai ou, rang gus ri ya khe maha samung se chaya ong thanngmo ni jora souhphai tong ha. Abo no Jisu Khristo bung purthimbi tong phuh wo sa ou, Bible kau tang keha chung pore na. Mathai bsung 6 ni tang 24. Keha brouh pho bagra kroi ni sleing le ongmai ya. Bung je keha no le naisleh nai, akhe keha nobu ham yag nai. Akhe bung keha nobu gba nai, tre keha nobu bera nai. Isor bai sompoti no le baohha khe bukha rimai ya. Nai di ro chung kmamai Jisu Khristo sa tong ou, Isor bai sompoti no le bukha rimai ya. Keha no ham yag khe, tre keha no le manai sleh nai se. Ro nai di ro chung siatma, bo sompoti hingmo zaga wo, Jisu Khristo le kma kau sa tong mi sing khe, bo Memon no sa tong se. Mami, Memon khe dhon sompoti ni keha mtai se. Yar mi Jisu le sa tong se, nung Isor bai akhe Memon no le, nang baohha khe nang puse mai ya, nrao baohha khe klái khlum mai ya. Ebo Memon mtai hingma se taoh purthimbi manang kplung ye tong ou, khabailaimo, khatunglaimo, mungha mani pho gus kroi khe chá ya. Chálaima, gus chálaima se tha, khabaimo, khatungmo are sa ya. Bodei khe se taoh hamyama chole tong ou. Abo joto rao le kmai sing khe, Eli duari dophaima phaima ni mari souhphai tongmo ni jora rao se. Paithaohmo ni jora souhphai tongmo ni keha mari se. Abo pai khe tre keha chung nailaima chung khelaigra na. Eli duari bung poila phai phuh ni somoi yo, aphuh ni somoi le tma ong sing khe nai di, Raja Ahab bai rani youhma Jezebel se bo Naboth ni grep blung no phaing sing khe seih la khui ou. Abo taoh wo chung are khe uaingsouh na, bo Naboth ni grep blung le buktui zaga wo sing khe, bo Israel ha ni bsing yo ni bo West Bank hingma zaga se. West Bank hingma zaga. Abo khe Judia bai Samari ni moyol wo se klái sing ou. Abo West Bank, abo no se seihlai khuilai ou. Rani youhma Jezebel se Naboth ni grep blung no seihla khui ou. Abo dei khe taoh chung are khe uaingsouh nai khna. Taoh wo chung bo West Bank bai bo Israel rao, Palestine rao bai khe betha seihlai tongmo ni jora se taoh wo. Taoh pho chung si ou, taoh pho brao ron se onglai tong ou, juddo cholailai tong ou. Bo West Bank hingma zaga, bo khe Judia bai Samari rao ni ha se. Abo seihlai tong ou. Nai di Bible prophecy chung nuh ou, paithaohmo ni jora le Antichrist bai khe se bo Israel rao ni abo West Bank no seihla khui nai se. Jerusalem no pho seihla khui nai se. Akhe aro se Antichrist achouh ye bung raja chá nai. Jerusalem kolen wo se achouh ye Antichrist raja chá nai se. Abo joto se taoh chung nuh ye tong ou, taoh seihlai ye tong ou. Israel bai Palestine rao taoh abo West Bank rao wo, Jerusalem rao wo brao seihlai ye tong ou. Mami, tai si yaphang pho seihlai ye la ou. Naboth ni grep blung no seihla khui ou. Rani Jezebel song se, Raja Ahab song se. Abo dei khe se krunglaimo wo chung nuh ou. Taoh pho pamo no Palestine rao bai Israel rao seihlai tong ou. Bo joto krunglaimo ma chung nuh ou. Abo joto rao le tmai sing khe, souhphai tongmo ni jora se. Eli duari bini dophainaima phaima ni jora se. Bung phaima ni jora sampha bo panda no. Tai si yapha bung poila phai phuh wo tma tma ong, tma tma gotona souhphai, abo joto se taoh chini saoh wo souhphai tongmo ma chung nuh ou. Antichrist bai khe bo Jerusalem kuarenouh no seihla khui nai se. Seihla khui nai Bible kau tang chung pore khe chung mai ou. Dophainaima Thessalonika bsung 6 ni tang 4 aro pore khe chung srai khe mai ou. Antichrist ha seihla khui nai se, West Bank zaga seihla khui nai se. Rani youhma Jezebel bung seihla mi khe seihla khui nai se. Yar mi chung sima le kma nai di. Eli duari phaimo ni kautma rao le sampha tong ha. Sampha tong song ha. Yar mi se chung sima le rapture ni jora pho sampha tong sa ha. Chung khathoinai rao chung sima le paithaohmo ni jora souhphai ye tong song ha. Chung phola wo chung zai khe chung tonglaima chung nang ye tong ha. Emi nang sathaohmo kautma le phai di, jora le paithai tui se to chung thanng ye tongmo le. Chung phola wo srai ye, phola wo chung zai khe naisao tongmo ni jora song ha. Yar mi nrao bchinai asa khe ou, tini nrao bai khe thai thai ni Isor ni kautma salaimo, gothemo bai chámo ni to khe Isor chung no srabo kta khe ri.